วันนี้เป็นครั้งที่ 127 ตรงกับวันที่ 16 เดือน 3 ปี 69 ข้าพเจ้านางสาวสราพร ปองเปรม จะสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาจาริยบูชา หลวงพ่อพระเจ้า หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่บุญ หลวงปู่ศิลา ตลอดครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของศิลามณี ขอเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงประทานในการสวดข้าพเจ้านี้ ขอคุณพระบารมีครูบาอาจารย์และเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ คุณพระบารมีต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo vihatā, dhammassavanakālo vihatā, dhammassavanakālo vihatā. บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbadā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi, dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi, dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavantaṃ upavhayantā sakkesu bhagavato santike paccekavasavattino. Atha kho tā devatā seyyathīdevā mahassāvā puriso sammiñjitaṃ vā bhāsitaṃ vā bhāsitaṃ sammiñjitaṃ vā, evameva yathābhūtaṃ devesu sannipatitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavato ekamantaṃ ṭhitā ekamantaṃ ṭhitā kho bhagavā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ samasamiṃ dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye aparā bhikkhavo samādahaṃsu sucittaṃ suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, sāvakavasavattino āyatanaṃ gahetvā indriyaṃ rakkhanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Khīṇaṃ khemiyānaṃ paṭiggahaṃ idha khemiyā, osadhamekhānaṃ āyatanaṃ visuddhimānā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye te puttānāgate seyyathāpi nāgānaṃ bāhānaṃ chānanaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgatānaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā, puthū sīhāva sallīnā, sotthiṃ anupagamma sīlā, vihāravāsā abhiññāya, sutena ṭhatvā vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ, tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekasatamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ, tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhiyyo pañcasate ñatvā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā, abhihaṭṭhānā chasahassā, hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā, abhihaṭṭhānā. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā, abhihaṭṭhānā. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā, abhihaṭṭhānā. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā, abhihaṭṭhānā. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā, abhihaṭṭhānā. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā, abhihaṭṭhānā. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā, abhihaṭṭhānā. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto modamānā, abhihaṭṭhānā. Purimaṃ disaṃ rājā, kumbhīro tappasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. rukkho puratthimāya. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, samantā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ pāturahaṃ dāsā āgū māyā kuṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candamā so ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha yajjabhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā saha yakkhaṇā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi vehāyasā, pañcasate ñatvā supaṇṇaṃ, bhiyyo naṃ satasīti saṅghānaṃ, khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā surakkho, jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino, kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti pahārādo namucī saha, satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ sabrahmajayamatthakuṃ, soma devā bhadante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā saha candamā, candamā puṇṇassā devā candamābhūparakkhitā, sūleyyarucirā devā mātapitā nakkhattayakkhaṃ, āgū pāgā vasūnaṃ santo sabbe devā, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā saha yajjabhi, haritopo ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū pāgā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā suddhā, khiḍḍāpadū āgū āgū manopadū, athāgū devā pāragā pāragā mahāgū yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā vāsā odātagayhā pāgā vicakkhaṇā, sadāmakkhaṃ ca missakā ca yasassino, thanayaṃ āgū pajunno yo disā abhivassati, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca, nimmānaratino athāgū paranimmitā, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, samitiṃ vanaṃ. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, mārasenā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca, nimmānaratino athāgū paranimmitā, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, samitiṃ vanaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sabrahmalokānaṃ āgū abhikkāmuṃ, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve vāmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kappasīhe pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ, yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhasāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Yo so cūlañca pakkāmuṃ me buddhatejasā, ratanattayena dhammikā, tejapasiddhi pasīdevā, nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca, catulokā gambhīrakkhakā, samuddā bhūtuṅgaṅgā, sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganatalanisaya nirayasayalā malāsūrajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgenāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇamukhasātrā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga, jaya jaya maṅkarājaraññā jitajasenārī, jaya jaya sukhajīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā, jaya jaya varuṇamukhayātrā, jaya jaya rakkhasabhūtatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirājasājjaya, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā buddhasāvaṃ, jaya jaya mahesuro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako candimā ravi, indo ca varuna ca yamo api ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhiādhayo, asītyānubyañjanabhāgā sabbā jaya namo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca pālako ca jayakaṃ, etena buddhatejena sotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā sabbamaṅgalaṃ, sabbadasino. Evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sabbadā, rakkhantu sāsanaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā. Yuttakāle pavassantu vassavalāhakā, rogā cupaddavā nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittisukhaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave kaṭattā anuppādā vā akaṭattā, ṭhitā dhammatthā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave kaṭattā anuppādā vā akaṭattā, ṭhitā dhammatthā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisametvā, abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajatuttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave kaṭattā anuppādā vā akaṭattā, ṭhitā dhammatthā dhammaniyāmatā, sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati uttānīkaroti, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตต Anīghamaṃ vanamantake anāgataṃ. บุคคลไม่ข้ามสิ่งซึ่งไม่ล่วงรอดด้วยอาลัย ไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่ถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ anussaraṃ สิ่งที่เป็นอดีตไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มา Paccuppannaṃ dhammaṃ tattha tattha vipassāmi, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ aviruḷhichantaṃ. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นอย่างแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เข้าผูกกับการเฉย Ajīvamajīvitaṃ maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจของเรา ไม่มีใครรู้จักความตายเป็นแน่ Na hi no saṃsarena maccena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ผู้มีสัตว์มาก ผู้มีสัตว์มาก Evaṃ me parittaṃ atiṭṭhitaṃ taṃ ve bhiyokāyoti acintayī muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ว่าอยู่เวลาติดแต่ว่าน่าชม บทสวดธรรมสังเวคณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารไม่ใช่สังขารทั้งหมดสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตัว ตัวตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตของเราไม่เที่ยง Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของเที่ยง Avassaṃ maritabbaṃ. ควรแก่การตาย Aniyataṃ jīvitaṃ. ชีวิตของเราเป็นสุดรอบ Jīvitaṃ jīvitaṃ aniyataṃ. ชีวิตของเราไม่เที่ยง Maraṇaṃ niyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของเที่ยง ความตายควรจะสังเวช Ayaṃ kho aciraṃ chitāyeva aggappihāno gabbhaseyyaṃ chuddho aggaṭisīlā adhisessati anandā paṭhaviṃ āsabhaṇṭe. กลิงครัง eva yattha jātaveda aniccā vata saṅkhārā. สังขารไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. ความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเกิดดับทั้งหลายเป็นสุขยิ่ง Sabbe sattā mariṃsanti. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วกำลังตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายเช่นนั้น Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายยังไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตา Yaṅkiñci. Yaṅkiñci kusalaṃ dhammaṃ sabbepi devatānaṃ anumodantu, suṇantu bhonto ye adhyene kathā suddhā, sadā hontu sukhitā bhavantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbe averapabbajā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu, sabbe sampattīnaṃ samijjhantu. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti, namo bodhisatto āgantimāya iti, namo bodhisatto āgantimāya iti. Pattidānagāthā. Yo divasaṃ santivasenī dukkhāvakkhāne tahiṃ tahiṃ, tāṇapaṭṭhānā bhikkhū bhikkhū saddhiṃ karoti yaṃ vāmattare desaṃ bhikkhu sārāmikā dānapatī upāsakā gāmā ca desā nigamā ca āsavā, sappāṇabhūtā bhūtā bhavantu te, jalābujā yetemhatā vā saṃsayā vā pāpakā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu. Ṭhātu ciraṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu atthāya ca amhe rakkhatu saddhammaṃ. Sabbe buddhānubhāvena vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme pamāde. Pasannā hontu sabbe pāṇino sāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbe pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ bhavatu sabbasampattīnaṃ sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Bhavatu sabbasampattīnaṃ sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Bhavatu sabbasampattīnaṃ sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงประสาทสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพ คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่ามีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในความสุข สงบสุข สุขใจ เป็นมงคลความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาบุญกุศลนี้โปรดเป็นส่วนสืบสานน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่พระเจ้าพระยาเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ความเป็นอมรได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้สิริมงคลแก่ผู้ครอบครองทั้งผู้สามประการเทอญ